vanu teleklassikuid, siis peaks alustama lausega. Oleme oma kaamera ja mikrofoniga keset Raplamaa metsi. Kus kohas täpsemalt? Täpsemalt olet nii Kumma külas, Kehtna vallas Raplamaal. Ja koha nimi on Vanatalu. Ja siin taga on maja. Kandle koda. Mis temaga juhtus? No õnnetu mul kommel tema põles maa 8. jaanuari hommikul. Nii et sükka asi juhtus jah, et põles ära. Põlesid ära, põles praksid kogu maja, katus, laed, osaliselt vaheseinad, ütleme niimoodi, täis laks. See maja oli koht, kus tehti mida? Kandleid, ehk siis kandle koda oli mul töökoja nimi ja noh, võib rääkida minevikus, aga samas ma ikkagi asja taastan. Taastan nii, et tema nimeks jääb kandle koda. Selle kandle puhul on huvitav see, et see on kõige levinud kandle tüüp, mida kõige rohkem muusikakoolides üle Eesti õpetatakse. See on kromaatiline kandel ja selles mõttes on ta jälle maailmas ainulaadne, et siin on keeled lõikuvad. See on välja mõeldud kunagi Eesti meistrite poolt selleks, et mängijad oleks lihtsam mängida, kuna keeled niivõrd palju, siis neid siit kohe noppida on päris raske. Ja mõeldud on see lihtsalt põhimõttel, et siis mängija suhtes paremale poole jäävad täistoonid, nagu klaveril on valgeklahvid ja vasaku käe alla jäävad mustad klahvid, siis pooltoonid. See kallal tasub vaeva näha, kuna maailmas sellist lahendust pole suudetud välja mõelda. Jälle Eesti oma asi. Nokia. 13 tuled siia. Kandlekoda, ma loodan ikkagi, et tulevikus saab olema selline koht, kus ta on võimalik pilli tellida. Ja minule eelkõige seondub sellega, et Raidi juures ma käisin ise pilli ehitamas. Ta moodustas ühe gruppi, me olime nädal aega tema juures ja 8 inimest valmistas endale kandle seal. Oma tehtud kandlele on väga hea hääl. Kõige parem hääl. Obuse raud pidi õnne tooma, aga... Ei tea, antud juhul oli... Mina olen kuulnud seda, et kogu see raud on niipidi, siis voolab õnn välja, et pole ma uukujuliselt ülespidi. No näed sa. Siis jääb õnn sisse. Jah, siis tuleb ta teistpidi keerata. Taastamine ei ole võimalik ainuüksi omade jõududega, sellepärast on nüüd kohe-kohe tulemas üks sündmus. Tulemas on kevadkontsert, see on 20. märtsil Sakala keskuses ja... See on selline konsert, mis on kevadkonsert, pärimusmuusikud kandlekoja heaks. Ja see idee tekis mul sõprade tuttavate rahvamuusikute ja näitlete peas. Et nemad saaks sel moel õla alla panna ja selle töökoja jälle uuesti töökojal eluvaim sisse puhuda. See oli nagu nende enda poolne päris suur tugi, et konsert tuleb vägev. Konsert astub üles enam-vähem sama seeskund, kes on kõigile rahvamuusika huvilistele tuttav Viljandi pärimusmuusika festivalit, kes on muide ka nüüd selle festivali korraldamise juures hea koostepartner ja aidanud igakülgselt. Pilli mängivad ja laulavad sellised noored usinad vihased tegijad, et ta päris selline memmeladi külapidu ei tule, aga kindlasti on seal ka vanemaid staasikamaid, väärikamaid esinejaid, aga esinejad kuskil on üle 50 aastavasti. Päris suur põhjalik ettevõtmine. Tegemist on siis ühe heategevusliku ettevõttega. Nimelt käesoleva aasta jaanuaris põles maha 2001. aastal Raplamaal ehitatud kandle koda Kumma külas asutati. Ja täna toimub Sakala keskuses heategevuskontsert, kevadkontsert, pärimusmuusikud kandlekoja heaks. Mille eesmärk on siis see kandlekoda taasta selleks raha koguda. Me räägime nüüd kandlekojast. See rahvamuusika või pärimusmuusika, ma pean tunnistama, kõlas teie esituses siin päris veenvalt. Mis programm teil muidu Sakala keskus täna on? Seal on niimoodi, et kandlekoja omaniku isa ja suurt kandlemeistrit on tulnud abistama 50 Eesti, võib öelda, et tegusamat ja osavamat pärimusmuusikut.
et see on selline suur gaalakontsert ja kõik need 50 esinejad saavad siis oma osaga, oma pillimängu või lauluga Raitu toetada ja me loodame, et leidub küllalt inimesi, kes selle ilusa mõttega ühinevad. Et Kannel on tegelikult üks tõesti selline päris Eesti asi. Päris rahvapill, jah? Neid väga palju ei ole, aga Kannel küll tõesti on. Ja ta on päris rahvapill ja ta on ka siit pärit. Ja Kannel on üks vanim Eestist leitud selline keelpill kohe kindlasti, mis üldse olemas on. Ta on ikkagi mitu tuhat aastat vana. Ühe kandlekoja päästmine tegelikult sellel taas elul aitamine on Eesti rahva jaoks tegelikult päris suur asi Saaremaalt. Mida te täna esitate seal? No seal ütleme, et see, et on nagu parimad pärimusmuusikud või parimad rahvamuusikud, see on iseenesest contradiction of terms, et selles mõttes see ilmselt see seltskond, see idee, see kandlekoja kontsert teha sündis just nimelt August Pulsti sünnipäeval sellel aasta 14. jaanuaril. Mees tänu kellele meil on olemas väga palju salvestusi Eesti rahvapillidest ja ka füüsiliselt väga palju rahvapille alles. Mees tänu kellele meil on olemas näiteks teatri ja muusikamuusium. Ja kuna see Raidi kandlekoda oli just vahetult enne seda põlenud, siis seal see mingisugune noorem sõpruskond, kes nende pillide ja selle muusika poole on taas pöördunud ja sellega tegelema, see on nagu spontaanselt tekis see mõte, et peaks ja ütleme, need kõik, kes selle õhtul mängivad, on see mingi üks noorem laine, kes ja selle laine mingisugune hari. Mis on pärimusmuusika, et siin täna õhtul on neid, kes kasutavad rahvamuusikat ja kes lasevad rahvamuusikat ennast kasutada, kes on nii-öelda täielikult diletandid enda arust, kui ka need, kes on mingid kõrgprofessionaalid ja kes nagu toetavad seda konteksti ja aitavad tähelepanu millegi hoida, aga öelda, et siin on nagu parimad koos, oleks väga imelik, sest ma arvan, et ka praegu elus olevatest vanadest külapillimeestest ja laulumembedest on mitu, kes laulab ja mängib siin enamuse meist seniligi. Seelia Roose, siin Jaak Johansson, meil mõlemil on B-kategooria autojuhiload, minul on esmased, Seelial on juba päris load, mina saan ka kohe päris load, Seelia ütles, et tal on veel koorijuhi paperid ka, aga selle sammetis teisteks on ka rohkem Seeliaga rahva poole, me oleme nagu õhtujuhid.
käest ära. Me ütleme mõned olulised asjad, et see seltskond, kes siin nii-öelda seda happeningi alustas, nimetab ennast Mulgi Puder ja see on üks seltskond inimesi, kes on seal Raidi kandekojas kokku saanud ja kes on endale ise kandeid teinud. Ja et Rait ei ole õnneks ju ainukene pillimeister ja et on juba palju neid, kes endale selliseid pille ise teevad, et see on omamoodi liikumine juba. Ma ütleks veel juurde, et siin Mulgi Pudruga oli ka lava peal koos kannelkond, kes Indrek Roosi juhtimisel siin Tallinnas kandeid ise teevad ja mängid. Kooli puutööpajas. Just. Ja siis, et see kontsept on sündinud niimoodi üsna käigu pealt, me tseeliga panime endale mõlemad saapad jalga, sest kerge on tulla kokku käigu pealt millegi nimed, kas või sellisessegi ruumi. Kuigi enamus nendest lauludest ja nendest sest tantsumuusikest just siia ju ei sobi. Selle vaatamata tähendab laulge kaasa ja võtke tantsud üles, nii palju kui siin ruumi on. Ja et me teeme kõik, et seda hoida niimoodi see käigu pealt olev asjana. Ja et see käiks edasi, et see juhtuks järgmisel kevadel jälle. Sellepärast, et see, et nüüd Indreku nimel kokku tõlvi, tema isikus me tervitame kõik Rait. Ja Indreku ka. Ja Indreku ka. Kõiki vanemaid ja nooremaid pillimeistreid ja seda mõtet, seda oma laulu õigust ja omale pilli tegemise õigust ja oma keeles ja oma muusikalises emakeeles laulmise õigust. Ja et see unistus väikestest kanneldest ja väikeste kannelde taasmängimisest oli ju tegelikult ja unistus muusikalisest emakeelest oli suuresti Veljotornise hoitud ja sõnastatud mingil hetkel ja konkreetselt see, et klaverivabrik hetkeks hakkas neid isegi tegema, oli tema poolt käima lükatud asi, nii et aplaus talle, sest ta on täna õhtul ka meie hulk. Väga erilisele üritusele. Heategelis kontsertile ühe tules hävinud pillipoja taastamiseks. Sellist üritust ei ole Eesti kultuuriloos varem teada. Seda võib võrrelda kunagise talgute pidamise traditsiooniga, kui kogu küla kogunes, et koos aidata üht taluperet. Sellise elustiili vaimseks aluseks on ühtehoidmise tunne, meie tunne, ühise toimetuleku tagamine elu edasikestmise nimel. On tähelepanuväärne, et see pole enam üksnes ühe küla, ka mitte ühe linna, vaid kogu Eestimaa üritus, mis leiab aset meie pealinnas Tallinnas. Tähendab, on ikka veel võimalik leida pidepunkte, mille nimel ühiselt kokku tulla ja koos olla. See on ju tore. Tänase ürituse märk on kultuuri jätkusuutlikkus. Meie tänases tegelikkuses globaalse massikultuuri kõrval elab edasi mitte üksnes rahvamuusika oma mitmekesistes vormides, vaid ka pillide meisterdamise kunst. Ja mitte üksnes vanade inimeste nostalgiana, vaid ka paljude noorte huvialana nende kunstilise ja emotsionaalse eneseteostuse väljendusena nende eluviisina. Selle toredaks näiteks on Rait Villak ja tema rahvamuusikust abikaasa Margit, kes on oma elustiiliks valinud rahvamuusika viljelemise, õpetamise ja pillide meisterdamise. Tahaksin nüüd pühendada paar sõna ka kandlele. Kannel on üks vanimaid teadaolevaid Eesti rahvapille. Kannel on imeline pill. Kandle nime oleme me kunagi väga ammu laenanud oma lõunanaabritelt, lätlaste, leedulaste esivanematelt. Ja just nimelt keeleajaloo andmed lubavad dateerida kandle paari tuhande aasta taha. Kannel ise tõenäoliselt on veelgi vanem. Teda on tundnud ka teised solmeukirlased ja paljud teisedki rahvad.
Erinevalt muudest vanematest pillidest, näiteks karjase pillidest, ei ole kandle olnud ka vanasti mitte praktilist utilitaarset eesmärki, vaid on algusest peale olnud ilu ja rõõmu pill. Kuid kandele on omistatud ka üleloomulike võimeid. Ja kande sünd on seotud kahe väga ilusa müüdiga. Ühe järgi on kannel tehtud puust, mis on välja kasvanud ülekohtuselt hukatud vaeslapse südamest. Ja teine jutustab, et kannel on saanud endale keeled ohvrina hukatud neiu juustest. Ja just seetõttu ongi kannel omandanud üleloomulikud võimed. On usutud, et kandlemäng võib koguni eemale peletada katku ja surma. Maailm seisab täna tundmatu tuleviku lävepakul. Ja meile jäägi muud üle, kui kannelt helistada ja palvetada ükskõik, mis usku keegi ka oleks. Palvetada Eesti maa ja Eesti rahva eest, Iraagi ja Ameerika rahva eest, kõigi süütute inimeste eest kogu maailmas, ja soovida, et meie planeedil valitseks taas võimalikult pea rahu ja üksteise mõistmine. Pöörudes nüüd tagasi meie tänase sündmuse juurde, tahaksin soovida Raidile ja Margitile õnne ja kordaminekuid nende tegemistes ja tahaksin tänada ka kõiki muusikuid, kes täna siia kokku on tulnud, samuti ka teid seda üritust toetavat publikut. Aitäh ja toredaid rahvamuusika elamuse teile. Hoiame ühte! Me liilutame, lailutame, liilutame linna viita, liilutame linna viita, võtaks teha kannelita, võtaks teha kannelita, millest teema kannelita, millest teema kannelita, millest teen ma kandle kaane, millest teen ma kandle kaane, selle teen kallist kaase puusta, selle teen kallist kaase puusta, millest teen ma kandle vitsa, millest teen ma kandle vitsa, need saan lõhe lõua alusta, need saan lõhe lõua alusta, millest teen ma kandle kaela, selline mõte oli täna kodus, et ma räägin selle mõte ära. Kuidagi väga mõnus oli tulla siia kerge südamega mängima või ka öelda oma tööd tegema, mida ei saa ka öelda mõnikord, kui sa oled pidanud pikki telefonikõnesid ja tõestamaks, et sa tõesti mingitki hinda väärt oled. Ja siis jääb ikka kripelda midagi ja teed oma töö või mängu ära ja on hea olla ja unustad ära kõik, aga täna oli tõesti kuidagi väga mõnus tulla siia. Thank you.
otse korda üldse nagu tõsiselt Kannelt kuulama jäi. See oli ühes leegevise proovis, kui minu rahvõpetaja Viivi Aasamäe mind kaasa haaras keskkooli lõpus. Ja siis mängisid Igor Tõnurist, Jaan Sarv ja Ain Sarv. See oli, ja see oli nagu esimene kord, kui ma jäin päriselt kuulama, et see Kannel on tegelikult üks väga vägev asi ja see, kuidas nad seda mängisid. Ja täna on siin Igor Tõnurist, mida ei ole vaja tutvustada, ja Matti Viiul, vanad tegijad. Tere teile kõigile, kes olete Kandlekoja toetustalgutele tulnud. Vaatasin, kuulasin siin proovi ajal teisi, mõtlesin, et ma olen väga õnnelik laiskleja. Mu pill on vana pill juba, ta ei pea hästi häält ja pidin just Kandlekotta parandusse viima. Ma olin nii laisk, et jõudsin selle õnnetu momenti üle elada ja pill on praegu põlvedel. Nii et kui ta häält ei pea, siis noh, pole midagi parata, ootab Kandlekoja taastamist. Me täna tuleme sellelt rafineeritult eesti keelte musitseerimise juurest niisugusele rahvapärasele mängu- ja laulustiilile ja me esitame teile põhiliselt Virumaalt pärit lugusid ja esimest lugu, noh, laulge kõik kaasa. Olin mina enne noori meesi, olin mina enne noori meesi ja ilus meesi, noori meesi ja ilus meesi, viis oli viisi. Ta minulla viis oli viisi, ta minulla koos oli koera kombe heida, koos oli koera kombe heida. Tahtsin pillilla elada, tahtsin pillilla elada, Kannelil mina käia teeda, Kannelil mina käia teeda. Ei pilli peretta toida, ei pilli peretta toida, Kannel kaasada elata, Kannel kaasada elata, pilse kõnni. Kõrtsi teeda, pilse kõnni, kõrtsi teeda, hoia põlle oone heida, hoia põlle oone heida. Vea piinade majade, vea piinade majade ja oi, rotil pulmad, oi, rotil pulmad. Hiire tütar sai mehele ja hiire tütar sai mehele ja nirgi norema pojale ja nirgi norema pojale ja vaatust oli. Pulmalised, vaatkus olid pulmalised. Tibud oli Tiina varvastega, tibud oli Tiina varvastega. Kokk tuli kulla kannustega, kokk tuli tulla kannustega. Hunt tuli uue viiuliga, hunt tuli uue viiuliga. Karu tuli kahe kanneliga, karu tuli kahe kanneliga. Nii et kaks kannet ongi teie ees ja nüüd on Virumaa. Labajala loob, laulge kaasa kordamis. Tere äia ja tere ämma ja tere siit pere väikes. Tere äia ja tere ämma ja tere siit pere väikes. Siit sinna mõda seal, sinna mõda kes põratale kokku. Siit sinna mõda seal, sinna mõda kes põratale kokku. Ja pühi väimes välja, toora kui ja teeluuda ja pühi väimes välja. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Toodaku ja põnupaeda ja poo väimes üles. Toodaku ja põnupaeda ja poo väimes üles. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Nahtudinudi, otsest. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Siit sõidame ta sead, sõidame ta kes põratale kokku. Virumaalt oli pärit üks kandle Joss või Johannes Rosenstrauch ja temalt on üks siblimistehnikuske pastli madli polka. Muzika.
said hakkama. Aga ärge naerge. On mängitud nii ja kohe mitu fakti on seda visi olemas. Ja see on just ka tõestuseks sellele, et kui palju on maailma teatri literatuuris või kui vähe võiks olla repertuaari, mis suudaks korraga lavale tuua 4 primadonnat. Aga sellega tore on 60 kanne. Ja Maria Prenska ja Katri Kaasin-Kalaslav, Kannen Tabo ja Ülle Kaljuste. Elu õied! Mitte palgal ole. Oma vahel lojaalne. Sisult vokaalinstrumentaalne, naisühendus, eluõied, tervitab siin viibijaid, kevad süid, mahlad nüüd voolavad, uvertüür, teos Bertolt Brechti lavastusest. Härra Puntila ja tema sulane Mati. Kord Rootsimal elas graffinnake noor. Kord Rootsimal elas graffinnake noor, kui lüüel nii valge ta kae. Oh, metsnik muusuka palla, minu on ma käsin seo kinnise pae. Oh, metsnik muusuka palla, minu on ma käsin seo kinnise pae. Graffinna, oh, ärge mind vaadake nii, teie sulane olen ma tean. Teie rinnad on valge, kuid kirves on küll, teie arvues sure ma tean. Oli ilus see öö, aga siis suri päev. Ainult sulgidel vereles maas. Kord Rootsimaal elas graffinnake noor, kui lüügel nii valge ta kae. Oh, metsnik muusuka palla, tiu arma käsin seo kinnise pae. Oh, metsnik muusuka palla, tiu arma käsin seo kinnise pae. Intermezzo. Teos Eesti Draamateatri 75. juubel. Elu, elu, miks mind vaevad? Elu, elu, miks mind vaevad? Miks sa toon mul kurvastus? Miks sa mulle hauda kaeva? Hakkab kinni armastus.
Raplamaa, Eveli Rosenberg Harjumaa ja Kati Laidre Läänemaa. Väga tore on näha, et nii palju inimesi on kokku tulnud selle ülla ja toreda ürituse nimel. Nagu öeldud, oleme täna ainult kolmekesi, aga loodame teha sama kõva häält kui tavaliselt neljakesi. Ja loolame teile kolm laulu. Esimene lugu on pärit Lahemaalt ja see on uuema rahvalaul ja räägib sellest, kuidas noormees kutsub neidu endaga aega veetma, aga tüdruk ei ole ilane ja leiab 10 erinevat põhjust, et miks ei öelda talle. Tule minu hilda ja istu maie, viidelikku vietä maie. Ei mina tohi teille tulla, teie koira haugu minda. Oh, sina hullu ja noori neidu, ei koera sinuda haugu. Koeraga haugu kondi jäida, üle uue hulku jäida. Tule minu hilda ja istu maie, viidelikku vietä maie. Ei mina tohi teille tulla, teie lammas mägi minda. Oh, sina hullu ja noori neidu, ei lammas sinuda mägi. Lammas mägi mitte jäida, pikke villa piira jäida. Tule minu ilda ja istu maie, viidelikku vietä maie. Ei mina tohi teille tulla, teie lehmä ammub minda. Oh, sina hullu ja noori neidu, ei lehmä sinuda. Järgmine lugu räägib sellest, kui mees ütleb naisele ära. Ja mida naised siis ikka teevad, hakkavad sajatama. Oleks see miesi minulla, oleks see kaasa kanalla, oleks see kaasa kanalla. Mis seal sõidab tieda mööda, mis seal sõidab tieda mööda, mis seal aele vaaru mööda, mis seal aele vaaru mööda. Hoogu alla kui see ahju, hoogu alla kui see ahju, nii see päel kui see päeva, ise päelle kui see päeva. Küüvar peas kui kiriku kella, küüvar peas kui kiriku kella. Võõ kui linna lippu riie, võõ kui linna lippu riie. Pinga paelad kui säädemed, pinga paelad kui säädemed. Kuib see miesi mind ei võtta, kuib see miesi mind ei võtta. Mind ei võtta, teist ei jätta, mind ei võtta, teist ei jätta. Hoogu tal alla hallitagu, hoogu alla hallitagu. Ise päälle päevitagu, küübar päähe kolletagu, küübar päähe kolletagu. Saadul selga sammeldagu, saadul selga sammeldagu. Vööle vööditagu, vööle vööditagu. Oleks see miesi miinulla, oleks see miesi miinulla. Järgmine lugu on siis meie viimane lugu ja ühtlasi ka meie panus sellesse kordaminekusse. Ja räägib sellest, kuidas sõrmus tehti, mida selle jaoks kõik ohverdati. Poiste põlvikesi ja vanameeste varbaluid. Mis seal mere keskel,
musta toimib meie sees, mitte meeste sees. Et igaks, kes on Eestis püüdnud olla aus ärimees, missioonitundega ettevõtja, pereisa ja mitte ülliku palgamaksja, teab seda vast omast käest. Üks selline mees lahkus kuu aega tagasi, kaugel olles minust aasta noorem. Ja see oli kloostriaida omanik Urmas Jäätma. Tihti peal on teinud meid kloostriaida omanikuks, sest tõesti oli väga tagaplaanid. Ta on seotud selle Vädina kvartali ideega, reedituse fondiga. Ja oli üks neid, kes seda üleval hoidis märkamatult. Sellel oli palju muid tegemisi. Ja me mälestame teda ja tema tegemisi selle lauluga ja soovime jõudu tema perele ja tema poegadele. Jätta heimaa
tatt mees ja hoole hukke, sul tatt mees ja hoole hukke, sul tatt mees ja sanna hunda to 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 to. Metsa liigle, metsa loo. Järjestikku. Need olid õppinud oma isalt.
ja teistelt oma küla inimestelt, ka seega Mihklilt, kes mängis hiiukannat ja riiulit, sest Martti see oli juba hiiukanda mängija. Ja ta kinkis ma vanema kandli kinkis muusikamuuseumile selle avamise puhuks 1. märtsil 1934. aastal. Ja pildi ära saates lisas ta sinna isikliku käega juurde. See kirja kuskis olemas ka. Selle kirja, selle sõnasõnat ja ette lugema, et Tallinna Musika Musimu Ühing A. Pults. Hiiu kantle mängija tuleb teie juttule oma kirjaga ja sovin hea onne pidutele. Teie tahtsite kantle kätte saada. Nüüd mina panen pilli 11. veebruaril Taebla jaama pakkasi. Mina kingin selle pilli museumille, et ma olen isi ka pidu tegelane olnud. Toon samas ära ka Mardi teise kirja, millele ma saatan muusikamuuseumile 1939. aastal. Ja siis, kui teda kutsuti muusikamuuseumi suur esinemisele, ta kirjutas Kiri Läänemaalt. Austatud Hra August Pults, muusikamuuseumi juhataja. Teie kirja sain kätte 14. märtsil. Teie küsite, kas on võimalik tulla või ei tulle, siis võtame teise. Mina tulen hea meelega, et saaks Tallinna linna näha. Aga sest on paha, et väga lühike aeg on üks ainus päev. Oleks üks nädal ometigi olnud. Kannelda ja ilmus muuseumi. Ma näitas oma ülesande ja sõdilt esinedes, vaatamata sellele, et ta ju enne nii suures ja pealgi pealima saalis on esinenud. Selle looga ma tahan teile kõigile soovida päikest. Yeah.
ma laulan teile ütles kide armsamast paigast ilma päev. Ja kohe küll, et üks paigake. Üks paigate nii ujaus, kus üks kõrda lasti, ei tähissas kudakas, sealt paigast ja lõpetab selline väga rahvusvaheline projekt. Tulevad peale seal. Siis tegemist on ühe saarlasega, kes on teadusest ei ole Eestis, Andre Maaker. Tegemist on ühe ukrainlasega Narvast, Oleg Kisarenko. Ja tegemist on ühe Põlva Võru tüdrukuga Meelika Hainso. Meelika on vahet seele ja seele on vahet Meelika. Vahest Lõuna-Eestis, kui Meelika käib seal mägede vahel ringi, siis ma olen tõenäoliselt tuleb vastu tõenäoliselt Retse ja Roose. Me oleme tõesti natuke sarnased, kui mina läksin ükskord jällegi Meelikale folkloori tundiks, nüüd esimese klassi lapsed siis küsisid kohe Meelika käest, et kas see on sinu ema või? See tähendab seda, et see on palju kauem, kui see Võru mägede vahel ringi tuisanud. Aga ma loodan, et ma saan tale varsti järgi. Järgi projekti nimi on, kuidas see, Lepse reega või? Lepase reega! Lepase reega! Iga laul ja iga pillilugu on omamoodi nagu loits või palve. Et see kandekoda saaks jälle uuesti üles ehitatud. Mida rohkem need on, mida rohkem neid tuleb siit lavalt ja mida rohkem teid tuleb teie peades, seda suurem on see võimalus, et see kandekoda jälle olema saab. Nii et laulge, maga ja mängige. Saarte, lämi sinna saarte.
see järgmine seltskond, kes hakkab võru asja ajama. Et siin on ikka näiteks võru keele ja võru asja mõtte, see on ikka asjad, mis on õpitud ikka isalt ja vanaemalt ja vanatädilt. Ja
loodan, et nad kõnelevad ka natukene teiega. Siin on Celia Roose, Indrek Kalda ja Andres Kuut. Nendega. Mii laula ütles Antsu laulu, mis on pärit vanaroosast. Tudom seal tahetud aga laulda. Ja see lugu kõneles ka nagu andmisest või muudu. Joosi üle mäe, joosi üle mäe, läbi halja leppistu, läbi halja leppistu. Sääl ma näie ese kõista, sääl ma näie ese kõista, siis on tegelikult niisugune vägev lugu, et meil on siin täna õhtul ka üks päris laulik. Ta on laulnud juba kukerpillidega koos ja... Aga võib-olla selle peale laulaksime laulu. Sellepärast, et meil jäi ennem laulmata, me laulsime seda, et kõik tehti ära, Kannel. Kust saaks kandle mängijada, kust saaks kandle mängijada, minu ella vellekene, minu ella vellekene, viis jää kannel, kanna kannel, viis jää kannel, kannel, kanna kannel, kamberisse, kanna kannel, kamberisse, sea siis sängi serva peale, sea siis sängi serva peale, pane paadja ääre peale, peale peksa oma peige lilla, peksa oma lilla, raksi rauda kämme lilla, raksi rauda lilla. Seal on, ei saa nõrgast.
ansambel Elfriide ja Massakad. Ja kohe lisandubki meiega ka Elfriide. Ja omapoolse esinemisega soovime, et Kandle koda endale kiiresti jalad alla ja keeled peale saaks. Ning et Kandle koja vahva pillimeister Rait saaks selle tublisti oma tööd jätkata ja meil kõigile häid pille valmistada. Nüüd ma peaksid siis kõva häälega hüüdma, et on kohutavalt hea meel, et meiega on täna üks tõeline laulik. 75 aastat noor Virve Köster, ehk Järsumäe Virve! Thank you.
see filmi tegemine oli kõik nii kui kõnev ja nii kui unenäos. Selle filmi tegi Veiko Taluste. Ja ma olen väga tänulik. Olavi oli see, mis selle asja tagast kinni arvas. Sellepärast, et tema oli esimene, kes siit tuli kihnu ja tuli siis meile ja hakkas ta siis rääkima, et ma pidin laule tegema ja niimoodi läks ikka. Sammu ja lõpuks siis juba oli Veiko seal ja nii, et tänast oli filmi esitlema. Meil Veiks on palju saas. Aga tõesti lobi töö käib praegu hoolega, et siin saalis on nii palju sõpru ja muusikaid armastavaid inimesi ja et Viljandi kultuurikolledž on üks selline koht, kus saab kontsentreeruda selle tegevusele. Ja see aasta on niisugune õnnelik juhus, et me saame päris palju noori sinna vastu võtta. Aivar Teppo.
1980 noor lõõtsakuningas Juhan Uppi. Tema hea sõber Siim Rikke. Ja kuningate kuningas Margus Põtse. Tulevane noor kuningas Tarmo Noorma. Ja Raido Koppel. Meie oleme siis niimoodi lõõtsakoor. Tegelikult on see traditsiooniliselt on see väga harv nähtus, et nii palju lõõtsasid mängib koos. Et tavalist ei klapi häälestused ja võib-olla lõõtsamehed on niivõrd individualistid, nagu ei taha koos mängida. No, me oleme ülesanud nendest takistustest ja oleme leidnud pillid ja tahte ja raiti aidata. Ja esimene lugu on pärit Lõuna-Eestist ja tal on ka mitu nime, mõned kutsuvad seda lugu Pruudi polka ja mõned kutsuvad Võru polka ja Poiss ära hulle. Ja Poiss ära hulle minu Pruudiga ka. Vaid hällis laamahajal,
olema veel sõjaväes, vaid lännis lava ja sõjaväes. Kui ükskord suureks kasvasin, siis sai mu sõjaväes. Min viidi ära mõisasse, seda liisku võttema. Min viidi ära mõisasse, seda liisku võttema. Sead saadeti min sõjasse, kus püssid paukusi. Sead saadeti min sõjasse, kus püssid paukusi. Kus suures tüütid mürasi ja vennad võitlesi. Kus suures tüütid mürasi ja vennad võitlesi. Sealt sai mina raskest haatu ja mõegal raiutu. Sealt sai mina raskest haatu ja mõegal raiutu. Siis panti minu valkrisse ja viidi ära säält. Siis panti minu valkrisse ja viidi ära säält. Kui laatsaretis lavasi, mu ümmer seisiva. Kui laatsaretis lavasi, minu ümmer seisiva. Kolm tohteri, kaks kindralit, kel mundred laikisi. Kolm kohteri, kaks kindralit, kel mundred laikisi. Ma palusin neid kirjuta, oma armsal valemaid. Ma palusin neid kirjuta, oma armsal valemaid. Et võtaks tulla vaatama, kui saavad olen ma, et võtaks tulla vaatama, kui saavad olen ma. Ma palun siin ei kirjuta oma armsa õele. Ma palun siin ei kirjuta oma armsa õele. Et võtaks tulla vaatama, kuis mind sinna mähitas, et võtaks tulla vaatama, kuis mind sinna mähitas. Ma palusin neil kirjuta oma armsa pruudile. Ma palusin neil kirjuta oma armsa pruudile. Et võtaks tulla vaatama, kuis mind siin vahetas, et võtaks tulla vaatama, kuis mind siin vahetas. Ilm kirstutab, ilm limatab, selle valge liiva sees. Ilm kirstutab, ilm limatab, selle valge liiva sees. Võitis eelmine aasta Põlva Folkfestil rahvamuusika töötluste preemia või selle peapreemia. Ja ansamblis mängivad siis viiulit mängivad Jürjo Jaama. Toomas Torop mängib suurem altu viiul. Kristjan Priks trummide taga. Ja Ott Kaasik. Meie esimene lugu on seotud kandlega. Niivõrd, et see on olnud algselt kandle lugu. Ja pärit on tema Saaremaalt. Ja see on valss. Thank you.
Grünthal, Elo Kalda Kannel, Krista Sildoja, Hiiu Kannel, Veelika Hainso, Hiiu Kannel ja Kristjan Priks. Leppü, leppü, pillike, maa tappa tallekse, ossi anna sinule, ossi anna sinule, eesi süüsüämekse, eesi süüsüämekse, latse limps väälemekse, latse limps väälemekse, leppü, leppü, pillike, leppü, leppü, pillike, maa tappa tallekse, maa tappa tallekse, ossi anna sinule, ossi anna sinule. Ma lihtsalt tuli selline mõte, enne kui me mängima hakkame, et nii hea meel on selle üle, et nii palju te vägevate ja mõnusate inimeste õnnistus on praegu kogu selle ürituse peal, et kui siin lava peal on teinud Virve ja Põltsed, Margus ja no kõik sellised ribuladapidi sellised vahvad kujud, siis no see puu, mis praegu kasvatatakse, on üks vägev puu. Me natuke veel kasvatame seda edasi. Siit, siit, imejõle, haske, haike, kes käs kõrtsine kõnelde, haske, haike, joogi paigan juttu aia, haske, haike, purju paigan põrutada, haske, haike, mul on palju tuttäride, haske, haike, mul on palju tuttäride, haske, haike, katsi hulka kaamasside, haske, haike,
olegi ju õieti miski kontsert. Selle tõttu see ei lõpegi. Et ma nüüd kutsun siia Tuule, ma kutsun siia Raidi ja me laulame lihtsalt ühte unelaulu. Siis see kontsert võib meil need laulud ja need lood võib meil unes edasi minna. Ja märkame, siis on juba kevad. Ja siis me täname ära kõik enne seda viimast laulu ja siis kui see laulu on, see ongi hea töö, siis kõik võib juba vaikselt minna. Ei pea midagi seletama ja et see lihtsalt läheb järgmisel aastal edasi. Järgmisel aastal peab seda ilmselt mitu päeva tegema ja võib-olla hoopis mingis teises kohas. Võib-olla järgmine aasta on soem juba. Et nii siis suur tänu kõikidele neile, tänu kellele meil on see oma olemine, et meil oleks see oma olemine ja siis teiseks see meie tegemine. Ja siis, et see väga vana rahvas, kelle pilgu all me ikka oleme ja kelle järeltulijateks vahest ei julge, ei oskagi ennast pidada mõni päev siin selles linnas, sellel maal kõndides, et see väga vana rahvas meid ikka teretaks, sealt aegade takka ja ütleks, et me olla uus. Vanu teleklassikuid siis peaks alustama lausega. Oleme oma kaamera ja mikrofoniga keset Raplama metsi. Kus kohas täpsemalt? Täpsemalt olete nüüd Kumma külas, Kehta vallas Raplamaal. Ja koha nimi on Vanatalu. Ja siin taga on maja. Kandle koda. Mis temaga juhtus? No, õnnetumal kombel tema põles maha 8. jaanuari hommikul. Nii et sükka asi juhtus jah, et põles ära. Põlesid ära, põles praksid kogu maja, katus, laed, osaliselt vaheseinad, ütleme niimoodi, täislaks. See maja oli koht, kus tehti mida? Kandleid, ehk siis kandle koda. Oli mul töökoja nimi ja noh, võib rääkida minevikus, aga samas ma ikkagi asja taastan, nii et tema nimeks jääb kandle koda. Et selle kandle puhul on huvitav see, et see on kõige levinud kandle tüüp, mida rohkem muusikakoolides üle Eesti õpetatakse. See on kromaatiline kandel ja selles mõttes on ta jälle maailmas ainulaadne, et siin on keeled lõikuvad. See on välja mõeldud kunagi Eesti meistrite poolt selleks, et mängijad oleks lihtsam mängida, kuna keeli on niivõrd palju, siis neid siit kohe noppida on päris raske. Ja mõeldud on see lihtsalt põhimõttel, et siis mängija suhtes paremale poole jäävad täistoonid, nagu klaveril on valgeklahvid ja vasaku käe alla jäävad mustaklahvid, siis pooltoonid. See kaal tasub vaeva näha, kuna maailmas sellist lahendust pole suudetud välja mõelda. Jälle Eesti oma asi. Nokia. 3000 siia. Kandekoda, ma loodan ikkagi, et tulevikus saab olema selline koht, kus ta on võimalik pilli tellida. Ja minule eelkõige seondub sellega, et Raidi juures ma käisin ise pilli ehitamas. Ta moodustas ühe gruppi, me olime nädal aega tema juures ja 8 inimest valmistas endale kandle seal. Oma tehtud kandlele on väga hea hääl. Kõige parem hääl. Obuse raud pidi õnne tooma, aga ei tea, antud juhul oli... Mina olen kuulnud seda, et obuse raud on nii pidi, siis voolab õnn välja. Pole ma uukujuliselt üles pidi. No näed sa. Siis jääb õnn sisse. Jah, siis tuleb ta teispidi keerata. Taastamine ei ole võimalik ainuüksi omade jõududega, sellepärast on nüüd kohe-kohe tulemas üks sündmus. Tulemas on kevadkontsert, see on 20. märtsil Sakala keskuses ja see on selline kontsert, mis on kevadkontsert, pärimusmuusikud kandlekoja heaks. Ja see idee tekis mul sõprade tuttavate rahvamuusikute ja näitlete peas, et nemad saaks sel moel õla alla panna ja selle töökoja jälle uuesti töökojal eluvaim sisse puhuda. See oli nagu nüüd enda poolne päris suur tugi, et kontsert tuleb vägev.
kontserdil astub üles enam-vähem sama seltskond, kes on kõigile rahvamuusika huvilistele tuttav Viljandi pärimusmuusika festivalilt, kes on muidega nüüd selle festivali korraldamise juures hea koostööpartner ja aidanud igakülgselt. Et pilli mängivad ja laulavad sellised noored usinad vihased tegijad, et ta päris siuke memmelaadi külapidu ei tule, aga kindlasti on seal ka vanemaid staasikamaid, väärikamaid esinejaid, aga esinejad kuskil on üle 50 aastavasti. Päris suur põhjalik ettevõtmine. Tegemist on siis ühe heategevusliku ettevõttega, nimelt käesoleva aasta jaanuaris põles maha 2001. aastal Raplamaal ehitatud Kandle koda Kumma külasse asutati ja täna toimub Sakala keskuses heategevuskontsert, kevadkontsert, pärimusmuusikud Kandlekoja heaks. Mille eesmärk on siis see Kandlekoda taasta selleks raha koguda. Me räägime nüüd Kandlekojast. See rahvamuusika või pärimusmuusika, ma pean tunnistama, kõlas teie esituses siin päris veenvalt. Mis programm teil muidu Sakala keskus täna on? Seal on niimoodi, et Kandlekoja omaniku isa ja suurt kandlemeistrit on tulnud abistama 50 Eesti, võib öelda, et tegusamat ja osavamat pärimusmuusikut. Et see on selline suur kaalakontsert ja kõik need 50 esinejad saavad siis oma osaga, oma pillimängu või lauluga raitu toetada ja me loodame, et leidub küllalt inimesi, kes selle ilusa mõttega ühinevad. Et Kannel on tegelikult üks tõesti selline päris Eesti asi. Päris rahvapill, jah, neid väga palju ei ole, aga Kannel küll tõesti on. Ja ta on päris rahvapill ja ta on ka siit pärit. Ja Kannel on üks vanim Eestist leitud selline keelepill kohe kindlasti. Mis üldse olemas on, ta on ikkagi mitu tuhat aastat vana. Ühe Kandlekoja päästmine tegelikult sellel taas elul aitamine on Eesti rahva jaoks tegelikult päris suur asi Saaremaalt. Mida te täna esitate seal? No seal ütleme, et see, et on nagu parimad pärimusmuusikud või parimad rahvamuusikud, see on isenesest contradiction of terms. Et selles mõttes see ilmselt see seltskond, see idee, see Kandlekoja kontsert teha sündis just nimelt August Pulsti sünnipäeval sellel aasta 14. jaanuaril. Mees tänu kellele meil on olemas väga palju salvestusi Eesti rahvapillidest ja ka füüsiliselt väga palju rahvapille alles. Mees tänu kellele meil on olemas näiteks teatri ja muusika muusium. Ja kuna see Raidi Kandlekoda oli just vahetult enne seda põlenud, ja selle muusika poole on taas pöördunud ja sellega tegelema, see on nagu spontaanselt tekis see mõte, et peaks ja ütleme, need kõik, kes selle õhtul mängivad, on see mingi üks noorem laine, kes ja selle laine mingisugune hari. Ja aitavad tähelepanu millegi hoida, aga
aga öelda, et siin on nagu parimalt koos, oleks väga imelik, sest ma arvan, et ka praegu elus olevatest vanadest külapillimeestest ja laulumembedest on mitu, kes laulab ja mängib siin enamuse meist segiligi. Seelia Roose, siin Jaak Johansson, meil mõlemil on B-kategooria autojuhiload, minul on esmased, Seelial on juba päris load, mina saan kohe päris load, Seelia ütles, et tal on veel koorijuhi paperid ka, aga selles ametis teisteks on ka rohkem Seelia graffu poole, me oleme õhtujuhid.